Nanas adalah buah tinggi mengandung air yang memiliki rasa lezat dan menyegarkan. Tidak hanya itu saja, buah dengan ciri khas kuning cerah ini ternyata menyediakan banyak manfaat bagi kesehatan kita. Karena nanas mengandung mineral, antioksidan, dan enzim yang bersifat mempromosikan pencernaan. Di kalangan masyarakat, buah ini kadang dihindari. Pasalnya bisa menyebabkan gatal pada tenggorokan. Padahal sebenarnya nanas itu ternyata bisa menjadi obat untuk meredakan batuk. Ya, itu tadi kita sudah lihat tayangan tentang nanas ya. Banyak yang bilang jangan makan nanas nanti batuk. Padahal ternyata nanas itu bisa dipakai sebagai obat untuk menyembuhkan batuk ya. Iya, aku heran tadi loh, kok malah jadi nyembuhin batuk, bukannya bikin gatal ya? Yang kita tahu seperti itu iya, kan. gitu loh. Nah, buat penonton siapa nih di sini? Ada nggak sih yang pernah ngerasain habis makan nanas terus batuk? Atau gatal-gatal Atau mungkin? gatal? Ada nggak? Ada. Oh, ada yang gatal-gatal ada. Ada. Ya, mungkin Ibu sendiri loh Bu di antara yang lain. mungkin sama kulitnya juga kali. Iya, bener. Nggak sama kulit-kulitnya kan ya Bu ya? Itu Oke. gimana kok bisa, apa namanya, kok ngusir batuk gitu? Iya, sebenarnya gini, sebenarnya nanas ini selain batuk itu kan tenggorokan kita kering juga. Iya. Dan kita butuh intake cairan yang banyak. Iya. Pertama, nanas itu kan punya banyak cairan. Yang kedua, ternyata nanas ini punya kandungan vitamin yang tinggi dan juga punya yang tadi bromelain. Bromelain itu bukan efek negatifnya bukan hanya masyarakat taunya bisa menggugurkan kandungan. Padahal Betul. bromelain itu punya manfaat juga yang luar biasa. Kadar bromelain yang tinggi pada nanas itu bisa membantu proses penyembuhan atau peradangan. Gitu. Dan dia punya antioksidan yang tinggi. Makanya orang batuk kan bisa jadi karena proses peradangan nih. Ya, dengan punya konsumsi antioksidan yang tinggi itu bisa menyembuhkan batuk. Nah, kalau gitu kira-kira gimana caranya Kaget untuk loh bisa... barusan. Nah, itu bisa menghilangkan batuk ya. Iya. Iya. Nah, jadi kalau nanas untuk menyembuhkan batuk ini gimana sih? Kita makan langsung kah atau kita jus? Pasti semuanya pengen tahu kan? Iya. Kita praktekin aja gimana, Dok? Betul, sebaiknya dicampur dengan bahan-bahan ini. Gimana Mbak Ica, kita punya bahan, Ada nanas tentunya yang kita gunakan, kemudian ada lemon, kita akan gunakan air perasan lemonnya. Lalu di sini kita juga pakai lada putih ya Pakai lada putih. atau cayenne. Kemudian kita di sini juga pakai jahe. Nah, jahenya mentah aja dipotong. Lalu kita menggunakan madu. Ini masing-masing juga punya fungsi kan ya, Dok ya? Kalau Betul. jahe tuh ya sebenarnya untuk jahe sendiri ada fakta terbaru ya. Fakta terbaru itu dari negara tetangga. Sebenarnya bukan tetangga sih, jauh banget ya. Ya, itu sebenarnya dari hasil studi dari National Center for Biotechnology Information, US National Library of Medicine, National Institute of Health, itu ternyata untuk ginger ini sendiri punya banyak manfaat, salah satunya adalah sebagai zat inflamasi. Oke. Selain gingerol ini punya efek untuk membuat panas di bagian leher. jadi atau ini untuk tenggorokan. antiinflamasi ya, Dok ya? Antiinflamasi. Oke, sementara madu dan lada putih juga katanya punya sifat antibiotik, Iya, betul Dok? kalau digabungkan dia punya sifat antibiotik dan juga menghasilkan panas juga. Karena pada orang itu kalau batuk ya, terutama orang-orang pasti berpikir bahwa oh iya karena sifat panasnya saya sembuh gitu. Ternyata bukan sifat panasnya atau sifat itunya, sifat hangatnya, tapi ternyata dia punya antibiotik di situ, dia juga punya antiinflamasi. Oke. Jadi herbal begini bisa menyembuhkan semua ya. memang Banyak udah- manfaatnya ya. Oke, langsung kita praktek aja. Oke, Yuk. langsung ya. Kita langsung praktek. Nah, pertama kita masukkan nanasnya mungkin sekitar 2 potongan aja. 2 potong. Nah, ini kurang lebih 1/4 ya kalau hitungan nanas Utuh utuh ya. ya. Kemudian kita gunakan air perasan Air lemon. perasan lemon. Kita pakainya 1/4 aja. Oke. Lalu jahenya kita masukkan Jahe. utuh. Utuh, ya. Ingat jahenya utuh. Nah, Oh, satu aja? Satu aja cukup. Satu aja, kirain jangan semua banyak-banyak nih. ya. Enggak, panas banget Pak. Oh iya bener-bener. Terus kita masukkan bubuk lada putih. Lada putih. 1 sendok saja. Cukup. Enak. Ya. Kalau mungkin kalau mau tidak terlalu panas kita pakainya setengah sendok teh aja ya. Pakai es kali mungkin. Dan kita masukkan Madu. madu. Ini enak banget Sini madunya nih. madunya kita masukkan 1 sendok teh. Oke. Lalu kita campurkan dengan air putih. Air putih. Sedikit aja. Oke, ini khusus untuk satu sajian ya. Ya, langsung kita blender.
udah selesai ya. Nah, bisa kita Sini. tuangkan. Saya minum langsung ya. Boleh, boleh. Pakai gelas dulu, pakai Oh, gelas pakai dulu, gelas Pak. dulu. Boleh ya. Wanginya enak. Wanginya enak Wanginya ya. nanas ya. Ya iyalah. Wanginya nanas banget. Maaf, ini buka dulu. Boleh dibantu Bapak. Iya, maaf, Bagian maaf. atasnya Pak yang dibuka. Iya, maaf. Terima kasih loh. Oke. Iya. Jadi deh, ini dia untuk meredakan batuk dari nanas. Aduh. Aku batuk. Kamu mau minum? Iya. Boleh, silahkan minum. Hilang batuknya. Langsung emang ya. nggak batuk ya. Karena memang nggak batuk. Nanti bisa dipraktekin di rumah Tapi ya. ini Iya. apa rasanya memang agak ini ya, rasa ada panas-panasnya ya. Hangat Pedes tenggorokan sedikit ya. juga Iya, ada jadi gitu. sebenarnya bisa mengurangi sensasi dari batuk yang tadi. Karena biasanya kan kalau batuk juga nyeri ya untuk Ya. di bagian tenggorokan. Oke. Jadi bisa meredakan batuk. Siap. Oke, kalau begitu kita akan kembali lagi. Masih ada informasi menarik dan kita masih akan masuk ke segmen Tanya Dokter Os. Jangan kemana-mana, tetap di Dokter Os Indonesia. Umur saya 20 tahun. Kenapa tangan dan kaki saya kok sering Tangan suka gemetar, apakah itu tanda Parkinson? Kemungkinan ini adalah hanya tremor biasa atau kelainan Tremor ya, saraf namanya. biasa, Oh, bukan oke. Parkinson. Karena Parkinson itu